Lexbar n lxir. Lexbar n lxir. Ǧǧet lecɣel-nwen i rbeɛ n ssaɛa, ay aytmaten d isetma Leqbayel. Iyyaw ad testeṛḥabem yid-neɣ, ad teḥsisem i kra lexbar n lxir. Mreḥba yis-wen. Lexbar n lxir. Ay ilemẓiyen, wagi d awal fell-awen. Ṛebbi iqqar-awen akk, d lweqt ad d-takim deg yiḍes, imi tura i d-iqreb ɣur-neɣ leslak. Di ddunit merra, tilumẓit tettqellib lḥuriya. Ilemẓiyen bɣan ad uɣalen d iḥerriyen, wid iserrḥen ad xedmen lebɣi-nsen, ad rebḥen deg ddunit. Yettwakteb deg wawal Ṛebbi, ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Armi nefhem tidet Ṛebbi ara nefhem lḥuriya n tidet. Imiren kan ara naf lḥuriya n ṣṣeḥ, ttesriḥ seg iman-nneɣ, seg ccehwat-nneɣ i aɣ-icekklen. Acu d lḥuriya? Acu d ttesriḥ n tidet? Mi Ṛebbi ixleq ddunit, ixleq leḥwayeǧ ikemlen, ulac texṣart. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi di tektabt n laṣel n ddunit. Di lebda, Ṛebbi ixleq igenwen d lqaɛa. Lqaɛa texla, d tilemt. Ila ṭṭlam ɣef uderbuz, Ṛṛuḥ Ṛebbi imwawel nnig waman. Ṛebbi inna, ad tili tafat. Dɣa tella tafat. Iẓra Ṛebbi d lɛali tafat, dɣa yefreq tafat d ṭṭlam. Ṛebbi isemma i tafat ass, isemma i ṭṭlam iḍ. Akkagni tella tameddit, tella taṣebḥit, d ass amezwaru. Dɣa di sett yyam Ṛebbi ixleq ayen akk ilan deg ddunit. Deffir wayagi, yenna-d Ṛebbi, ad nuqem argaz ɣer ṣṣifa-nneɣ, ɣer umcabi-nneɣ, ad yeḥkem ɣef iselman n lebḥer, leḍyur igenni, lmal lqaɛa irkul, izerman akk ileḥḥun ɣef lqaɛa. Ṛebbi ixleq argaz ɣer ṣṣifa-s, ixleq-it ɣer ṣṣifa Ṛebbi, ixleq argaz d tmeṭṭut. Ifka-yasen imiren lḥuriya, ifka-yasen ttesriḥ ad xedmen ayen bɣan di lejnan i yexleq i lxir lefraḥ-nsen. Ṛebbi iburek-iten, yenna-yasen, arwet, ṭuqtet, ččaret lqaɛa, sxedmet-tt. Ḥekmet ɣef iselman n lebḥer, leḍyur igenni d wayen akk iddren ittembiwilen ɣef lqaɛa. Ṛebbi yenna-yasen, ataya fkiɣ-awen mkul leḥcic ittarun zzerriɛa ilan ɣef lqaɛa irkul, mkul ṭṭejra yesɛan lfakya d ṭṭejra yesɛan zzerriɛa, ayagi ad yili d lqut-nwen. I mkul lḥayca lqaɛa, i mkul ṭṭir igenni, i wayen akk ittembiwilen ɣef lqaɛa deg yella ṛṛuḥ n tudert, fkiɣ-asen kul leḥcic azegzaw d lqut-nsen. Iẓra Ṛebbi ayen akk yexdem d lɛali-t nezzeh. Ixleq kulci di sett yyam, igenwen, lqaɛa, d lemḥella-nsen ttwakemlen, lameɛna mazal ur yelli ara di lqaɛa ula yiwet n qla lexla, ula d leḥcic mazal ur d-imɣi. Alaxaṭer ur d-ifki ara Sidi Ṛebbi lehwa i lqaɛa, ulac win ara t-ifelḥen. Lameɛna, deffir wayagi, ffɣen-d iragun si lqaɛa, swan udem lqaɛa. Sidi Ṛebbi iweṣṣef argaz s uɣebbar, isuḍ ɣer tifrawin tinzert-is nnefs tudert. Dɣa yuɣal argaz d tarwiḥt iddren. Sidi Ṛebbi iẓẓa lejnan deg Ɛiden ɣer tama n ccerq, dɣa yessers deg-s argaz-nni Yusef. Sidi Ṛebbi issemɣi-d di lqaɛa mkul ṭṭejra iɛejben tmuɣli, ilhan i tuččit, ṭṭejra n tudert di ttnaṣfa n lejnan, lakk d ṭṭejra n tmusni lxir d ccer. Imiren Sidi Ṛebbi issers argaz-nni i yexleq di lejnan, iwakken ad t-ifelḥ, ad t-iɛuss. Yumer-as, yenna-yas: "Ad teččeḍ ayen i k-ihwan si mkul ṭṭejra n lejnan, lameɛna ur tetteḍ ara deg ṭṭejra n tmusni n lxir d ccer, alaxaṭer asmi ara teččeḍ seg-s, ad temmteḍ xlaṣ." Imiren Ṛebbi yenna-d: "Ur ilaq ara ad iqqim argaz weḥd-s, ad as-uqmeɣ tamɛunt ara yemcabin ɣur-s." Sidi Ṛebbi iweṣṣef s wakal mkul lweḥc lexla, kul ṭṭir igenni. Dɣa yewwi-ten ɣer urgaz iwakken ad iẓer am akken ad ten-isemmi. Argaz-nni amezwaru yefka-yasen ismawen i lmal akk, i leḍyur igenni, i lewḥuc lexla. Ayagi ixdem-it akk weḥd-s, imi mazal ur ixelleq ara Ṛebbi tamɛawnt-is. Yiwen wass Ṛebbi isseɣli-d ɣer Adem, argaz-nni amezwaru, nadam ameqqran. Akken iṭṭes, ikkes-d yiwen n yiberḍin-is, dɣa irra aksum am umkan-is. Sidi Ṛebbi iweṣṣef tameṭṭut s uberḍi-nni i d-ikkes seg urgaz. Dɣa iwwi-tt ɣer Adem, inna-yas: "Tagi tura, d iɣes n yiɣsan-ik, d aksum n uksum-ik. Ɣef wayagi, ɣer wass-agi, argaz ad yeǧǧ baba-s d yemma-s, ad iṭṭef di tmeṭṭut-is, ad uɣalen d yiwen, lxaṭer tameṭṭut tettwakkes seg urgaz." Ṛebbi yefka-yasen lḥurriya, lefṛaḥ. Ulac lweqt-nni ayen ara yessexṣren lefṛaḥ-nsen, imi aneffaq ulac. D tidet, deg wass amezwaru, Ṛebbi yefka-yasen i Sidna Adem d Ḥewwa, tmeṭṭut-is, leḥwayeǧ irkul s ṭṭaqa s ara ferḥen. Ad tinim: "Anɛam, lameɛna deg wayen i aɣ-teɣriḍ seg wawal Ṛebbi, nefhem Ṛebbi yesseḥrem-iten ad ččen seg lfakya n ṭṭejra n tmusni lxir d ccer. Deg wayagi, ikkes-asen lḥurriya ikemlen." Ala d yiwet lḥaǧa ɣef i ten-isseḥrem Ṛebbi, imi yeẓra ayagi ur ittili wara i lxir-nsen ad ččen seg-s. Lameɛna nutni ttun lxir merra i sen-ifka Ṛebbi deg leǧnan-nni. Cedhan kan lḥaǧa-nni i ten-ittuḥermen, lfakya-nni yuɣalen fell-asen d warraw-nsen d ssebba uɣluy d texṣart. Ɛni mačči akka i yella lḥal deg ddunit? Akka ṭṭbiɛa n bunadem. Kunwi yesɛan warraw-nwen, tettakem-asen ayen ara yilin d lbaraka fell-asen, tebɣam kan lxir-nsen, lameɛna tikwal ttilin leḥwayeǧ ara yuɣalen fell-asen d ccer, ittilin deg-sen lxuf. Acḥal d abrid leḥwayeǧ-nni ittuḥermen ay yebɣan warraw-nwen, alaxaṭer tennam-asen ala, ur tezmirem ara ad tesɛum leḥwayeǧ-nni, diri-ten, d wid-nni i bɣan. Ay ilemẓi, ɛni akka i yella lḥal fell-ak? Imken mazal ur tewwḍeḍ ara 12 n sna deg leɛmer-ik, lameɛna tebɣiḍ ṭerṭara. Baba-k iqqar-ak mazal ur tessineḍ ara ad tnehreḍ, ad tesɛuḍ laksida. Dɣa tzeɛfeḍ, tennufqeḍ ɣef baba-k, trekbeḍ ṭerṭara lǧar-ik. Neɣ imken illa yiwen nniḍen yebɣan ad yettaxer deg uxxam n baba-s, ad yaf lḥurya di temdint. Imi ur yebɣi ara baba-k, tennufqeḍ fell-as, trewleḍ, tetbeɛeḍ ṛṛay-ik, alaxaṭer tebɣiḍ lḥurya. Ṛebbi yettak-aɣ ddunit lxir, deg-s ara nerbeḥ, ad nefṛeḥ. Lameɛna acḥal d abrid nebɣa kan cceṛ ilan deg-s. Ila lmital ɣef yiwen uḥutiw amecṭuḥ yesɛan lebḥer merra deg-s ara iɛum. Lameɛna akken iẓra acebbak useggad, ibɣa ad iqreb ɣur-s, ad t-iẓer, ittwaṭṭef deg-s. Akka ddunit. Ṛebbi yefka-aɣ ddunit lxir deg-s ara nerbeḥ, imi teččur s leḥwayeǧ iṣfan yelhan. Lameɛna nekkni nebɣa mačči leḥwayeǧ-nni yelhan, nebɣa leḥram. Ay ilemẓiyen iqelben lḥurya, leḥram d ucbak n ddunit, ɛni jebden-ken ɣer texṣart? Ṛebbi yefka-yawen ddunit merra deg-s ara tferḥem, ara terbeḥem. Acuɣef ur tferḥem ara? Ayen i aɣ-icekklen ikka-d seg-neɣ, ikka-d seg ccehwat-nneɣ. Ittwakteb ansi d-kkan imenɣan, ansi d-kkan imeččawen gar-awen, ɛni mačči seg ccehwat-nwen i ttnaɣen deg leǧruḥ-nwen? Ttemɛem, ur tesɛum ara, tneqqem, tettasmem, ur tezmirem ara ad tesɛum alaxaṭer ur tessutrem ara. Tessutrem, ur ken-ittaweḍ ara alaxaṭer tessutrem ayen ur nlaq ara, iwakken ara tessefraḥem ccehwat-nwen. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi, ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. D acu d tidet? Ɛni nezmer ad naf tidet deg ddunit-agi? A leḥbab, deg nnuba-agi lexbar n lxir, nessefhem-awen tidet n Ṛebbi. Alaxaṭer ulac tidet deg ddunit i aɣ-d-izzin. Medden d ikeddaben, d ixeddɛen, ittqelliben kan nnfeɛ-nsen. Ala ɣer Ṛebbi ara naf tidet. Ittwakteb lemmer ad ken-yerr Lmasiḥ d iḥerriyen, ad tilim d iḥerriyen n tidet. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d mačči kan i Iṛumiyen, lameɛna yusa-d i Leqbayel d Waɛraben, yusa-d i leǧnas merra n ddunit, i d-ikkan si laṣel n urgaz amezwaru Sidna Adem, win iqeblen sɣur Ṛebbi lḥurriya ikemlen. Adem iḥseb issen axir Ṛebbi. Issexṣer lḥurriya-nni akken ara nsel ddurt i d-iteddun. Ayagi merra iḍra alaxaṭer yebɣa ṛṛay-is netta. Yeḥseb Sidna Adem issen axir Ṛebbi. Ɛni illa win i yettḥessisen iḍ-agi iḥesben issen axir Ṛebbi? Win imken iḥesben ulac Ṛebbi, ɣef wayagi yezmer ad ixdem ayen yebɣa wul-is? Tesɛiḍ lefṛaḥ a gma? Ul-ik yeččur d lehna? Ur ḥsiɣ ara. Ḥaca d win idewɛen i lxelq-is i yesɛan lḥurriya d lefṛaḥ, alaxaṭer ḥaca d Ṛebbi i izemren a s-ikkes ssebba n nnfaq yellan deg wul-is, yeɛni ddnub. Ala win yesɛan lemɛacra d Ṛebbi yesɛan lɛafya. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ad aɣ-iserreḥ seg ddnub i aɣ-icekklen. Immut deg umkan-nneɣ, iwakken ara nuɣal d iḥerriyen seg ddnub d lmut. Uqbel ara nkemmel lehdur iḍ-agi, iyyaw ad ncekkeṛ Ṛebbi ɣef lxir-is merra. Sidna Dawed zik yekteb Zabur-agi ara ɣreɣ. Deg-s aṭas lmeɛna fell-aɣ diɣen, alaxaṭer lxir Ṛebbi ur ibeddel ara ɣer ass-agi. D nukni kan, lxuluq-is inufqen fell-as, i iḍelmen. Yenna-d Sidna Dawed: A tarwiḥt-iw, barek Sidi Ṛebbi, ayen akk yellan deg-i ad ibarek isem-is iqedsen. A tarwiḥt-iw, barek Sidi Ṛebbi, ur tettu ara maḍi lxir-is. D netta i iɛeffun akk lbaṭel-ik, d netta i yesseḥlawen akk lehlak-ik. D netta i yettselliken tudert-ik seg uẓekka. D netta i yettarran lǧuda, lḥanna d tɛemmamt-ik. D netta i yesserwun aqemmuc-ik s lxir. Sidi Ṛebbi ittak lḥeqq d ttwab i wid ittuḍelmen. Sidi Ṛebbi ḥennin d ṛṛaḥim, ẓẓay ɣef wurfan, tɛum ɣur-s lǧuda. Lǧuda n Sidi Ṛebbi tella si dayem ɣer dayem ɣef wid i t-ittaggaden. Am akken ittḥunnu baba-tsen ɣef warraw-is, i yettḥunnu Ṛebbi ɣef wid i t-ittaggaden. Mi tufiḍ yewɛer lḥal di ddunit-a, mi ara k-ittɛettib cciṭan s tiḥila, ḥaseb akk lxir i aɣ-d-ittak Ṛebbi, s Sidna Ɛisa i d-yusan seg igenni. Ḥaseb akk lxir n Sidi Ṛebbi, akk lxir atan deg igenni. Ad tfehmeḍ akken i s lḥeqq, amek ittxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Aṭas i ttqelliben lḥurya deg ddunit. Tin ikemlen tettwaf kan deg Ṛebbi. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ lmeɛna n lḥurya-agi, ketbet-aɣ i ladres-agi: Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad awen-nceggeɛ tiktabin s taqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist, akken tebɣam. Init-aɣ diɣen ma tebɣam ad tebɛem leqraya n wawal Ṛebbi. Ad awen-nceggeɛ leqraya-agi baṭel, s taɛrabt neɣ s tefransist. Ḥessiset mkul ddurt, lweqt-agi, i Nnuba Lexbar n Lxir, yeɛni ɣef 9 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef 11 deg yiḍ i Fransa. Tella nnuba nniḍen ass n ssebt ɣef 11:45 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef saɛtin ɣer rebɛa lḥedd zik, zik ṣṣbeḥ, ma ur tegganem ara. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Trans World Radio, Monte Carlo, onde moyenne, 205 mètres. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ad ken-irafeq deg ubrid n tidet.